Hello paralok, welcome back to my channel. Ini i video ya kitu ki paralok ki wam pu tip ya kitu ki number ki wa pynkhlei ki nin ha Parish Ladrymbai. Tæ kinu kinu ki paralok ki wam pu tip ya kitu ki number ki wa pam first prize, second prize, ka third prize, kamjooh le consolation prize, tæ pait ini hini. Paralok, yarap lem ban subscribe, share, like, kamjooh le tæ tu ini donhi i video lyngkot u pynyoo i phi ya ini number. Boon ki paralok ki wa da tip ki, tæ em hi le jan ki paralok ki wam pu tip, tæ chna ini video. Tæ kat kinu kinu ki paralok ki wam pu tip che bha chaphang itu ki number nin, tæ pait ini hini wa bo. Doi tæ donhi paralok, tæ kam tynne dam jooh ong o, sngewbha subscribe i channel yong nga paralok. Khublei chibun.